Turashima. Mwitwa bande? Nitwa Tungimana Aline. Hatungimana Aline, ubahe? Mba muri Musama 1. Musama ya mbere? Na hafi ya Kongasere? Ego. Ah, namwe mwitwa bande? Nizigimana Bera. Nizigimana Bera, ni sawa? Ego. Wiga mu kangahe? Sixième année. Sixième année. Ah, ndabona uraciye ubwenge bwo kwishura bitora cyane. Ah, turagerageza. None uno munsi ko ari umunsi mukuru abantu bitirira ko ari uw'abakundanye, none mwebwe mwaba muri mu rukundo ko muri mwambaye ibitukura namwe kuri uno munsi wa Saint Valentin? Ego. Uri mu rukundo? Ufite imyaka ingahe? 16 ans. Ufite imyaka 16? Ukaba winjiye mu rukundo? None wumva mu rukundo, uri mu rukundo kugira uzoshike kuki? Urabona ko bariko baraguhenda. Ego. Na Nizigimana. Hatungimana. Hatungimana. Nawe uri mu rukundo? Jewe vraiment ndarurimo kweli. None uri mu rukundo kandi ufite imyaka ingahe? Jewe mfite imyaka 17. Ufite imyaka 17, nawe ufite 16. Umwese mu rukundo. None mukundanye na bande? Mukundanye n'abantu bangana gute nabo abo mukundanye? Jewe uwo dukundanye afite 18. Afite imyaka 18. Nawe ukundanye n'ufite imyaka ingahe? 17 ans. 17. None wumva nk'ubu uye mwebwe ntuzohava usanga mwadukanye ingeso z'ubuhumbu bukaza mu ngeso mbi kubera mugiye mu nkunda ataragira. Ega iki gihe mwari mukwiye kwitaho ivyigwa mukareka guteshwa umwanya n'ibitagira ikimazi. Ego, kuri izo mpanuro muduhaye twozigenderako, ariko ndumva umengo sinumva ko nomuheba. Ni kubera iki ico mutamuheba? Kubera namwumvisemo sana. Kumwiyumvamo ni kimwe. None kumwiyumvamwo kandi utaragera mu rukundo, ica mbere uracari ku ntebe y'ishuri. Iyo mukundanye n'umunyeshuri nawe? None ubu mwese muri abanyeshuri, wumva mutariko murahendana? Wumva amaherezo ari ayahe? Twe batubwiye ngo ni kuryohereza umubiri, sinzi. Oya, ivyo bintu muri mwo sivyo. Nk'ubu yashaka guca gutera inda ugaca wiba amashure yawe. Ah, sindagutahura kumbwira ko ntoheba umusheri wanje. Oya. Ni wavuze ninde? Bera. Bera. Wewe na mama wawe na papa wawe, uwo musheri wawe uramuzi? Wapi? Urumva ni ibintu vy'ubuhumbu gusa vyo mwibarabara? Ego. None ntiwobiheba hama ugafata umwanya mwiza wo kwiga ishure ryawe kugira ntuzorite kubera abahungu? Ari ndamukunda cyane. Ega nubwo umukunda cyane, ariko urumva wiga mu mwaka wa gatandatu. Ubundi nta muntu akundana yiga mu gatandatu. Kubera ko reka nakubwira, wewe uriko uratera ukura, ujya mu nawe reka aratera akura. None wumva ejo muzokura mwese mumaze gukura, uca usanga umwe afashe inzira yiwe, uwundi afashe inzira yiwe. None muba mugikundana? Ndamukurikira. Wowe mukurikira gute kandi azoba yaguhevye? Yamevye nokwihangana. Ndabasavye mureke ibintu vy'inkundo, mufate umwanya wo kwiga. Kuko iyo winjiye mu bintu vy'inkundo uri umunyeshure, bituma utaronka umwanya wo kwiga, uguma uta umwanya mutagira ikimazi, wandika ama message, umwanya wo kwiga, oh chéri ibiki. Ivyo bintu mwebwe ntiharagira mwa bana mwe, ntimurakwiza imyaka yo kubaka urwanyu, nihagera igihe nicagera Imana izobahezagira bigende neza. Ah, en fait, ico nokubwira, ivyo vyo gukundana, urashobora kuba ukundanye n'umuntu bivana hariho iminsi mupanga yo kubonanirako. Apana ngo muhure nyene buri minsi yose, minsi yose ya. Murapanga iminsi kama muhura kuwa mbere mutuza guhura merekedi canke vendredi. Mu ndwi hagati mugahura kabiri canke rimwe canke gatatu. Urumva? None wumva ibaze nawe ufashe mu ndwi umuhuye n'umusheri wawe gatatu. No Jesu ndamwita umusheri kuko ntiharagera ko mukundana. N'uwo muhendana gatatu. Ariko agutesha umwanya utazi ko azoba umugabo wawe nuko atazoba we. Turi kumwe. Mpora n'abakobwa benshi bakuze banabarusha n'imyaka, bafite imyaka 30, 45, hafi 40. Bavuga ati twebwe impamvu tutararongwa n'ubu ni kubera abo twakundanye kera tukiri abana baraduhemukiye. Turi kumwe. Ndi kuvuga wowe ntiharagera kugira shwa. Nawe ntiharagera kugira shwa kuko nturagera kubona uwukunda n'uwo wanka. Uranyumva? Kuko imyaka urimwo ni ubwa adolescence, kandi mu bwa adolescence abana benshi barahakomerekera, batwara inda z'ishushu, baratwara ibitwarire. Gerageza muhebe abo bantu bose babahenda ko babakunda, ntibabakunda barabahenda. Nta muntu akunda uyundi yiga mu kangahe musheri wawe? Musheri wanje yiga mu 11. Yiga mu 11, wewe wiga mu 9. Mu windwi. Wewe wiga mu windwi? Bakira bareba bawe ko botari ubotari. Gute umuntu yiga mu windwi yokunda n'umuntu yiga mu 11 akizera ko azotwara? Numero Ariko araguhenda, uraraba neza ntazova gutera inda, kuko ugiye muri ivyo bintu, kubera ubu muri mu myaka mibi mwebwe, iyo myaka yanyu irashobora gutuma mugenda mu buhumbu, mugaca mutwara inda z'ishushu. Ntubona yuko abantu bavyariye muhira babaye? None nk'ubu ndamuhevye, fond de teint nzoyikurahe? None fond de teint, mama wawe ntakiriho, papa wawe ntahari. Warabwiye umuvyeyi wawe ati mama nkeneye tuvuze tuko kwisiga, tukwima. Mbega uwo muhungu mutarakundana ntiwisiga? Aha nibona ko mfise agafraîcheur, niwe yampaye utwo kwisiga. None wumva gute ce ndamuheba? Amafond de teint ndayikurehe? Akarabera agaciro ko kwisiga ce ndabikurahe? None uri imfuvyi wewe? Jewe sindi imfuvyi, ndabafise abavyeyi. Kubera iki womara amazi abavyeyi bawe bazaniye ko ndayishushu? Kubera ko utofata umwanya ukabwira abavyeyi bawe ati mama je nkeneye iki? None ataraza uwo muhungu, imbere yuko mukundana mumara imyaka ingahe? Tumaranye imyaka 2. Iyo myaka 2 yindi warukundanye nande? Iyo myaka 2 yindi? Oya, sinabibwa je mu rukundo. None nyuma y'iyo myaka 2 utarakundana n'uwo muntu, warubayeho gute? Wambara gute? Wambara ivyo ukuyeho? Wisiga ivyo ukuye? Ibyo nambara nabikura mu bavyeyi, ibyo nisiga nkabikura mu bavyeyi. Rero maze kubona wana ko ninjiye mu myaka igeze kure, nagiye kubona yuko ibyo nokoresha byose nobisaba umuhungu dukundanye, kuko mvuga ati ujya mwanya ambwira ko nkeneye ku mugoroba nkagenda nkamwitaba, mba mvuga ati nyene basima mvuga ibyo nkora muhira nkagenda kumwitaba, ndambwira ati nguriye icyo nshaka rero kubera nakwitabye naje. Umvise, arakubwiza ukuri wa mukobwa we, inzira nk'izo zijana amahonero, ntizijana mu rukiza. Ico baciza je nobahanura, je ndi grand frère wanyu, muranyumva? Je ndi grand frère wanyu, ivyo vy'inkuru nanje narabiciyemwo. Twe twarabiciyemwo, twe baradukubita, abo mu gisarane babakubita, twebwe baradukubita ku buryo ututse umuntu igitutsi gusa gitoyi cyane, ngo nyoko nyoko, urumva waragatutsi gatoyi cyane, warakubitwa bakakuboha ikamba. Ariko aha mu gisagara umuntu uramutuka igitutsi kitabaho, abavyeyi ntibavuga. Kandi usanga mama wawe yitashe bwije atakubaza ngo uvuye hehe. Jewe mama ambajije ndamubesha nari kwiga, nkahitana nyene mbonye ntashe bwije ca kwa mugenzi wanje, akaca ambaza ari uvuye he? Je mvuye kwiga, ejo mfise interrogation, kumbe mvuye kuraba chéri. Ugenda ugahitana ikaye atari niyo watwaye, urumva ugiye ugenda atakaye utwaye. Nge natakaye ntwaye. Ugarutse ukaza uzanye iyindi kaye wivye ahandi kugira ngo ubabeshe neza. Neza cane. Hari n'ingene minerval muyirya ugasanga wahaye wasoroye uwo muhungu. Minerval igice giheze bamaye 6000, ca ndamwitana tugenda kuri beach. Tugiye kuri beach turarya, turanywa, turatera, turitera amazi, ibintu bibi bintu nyene. Hageze ko ndiha minerval nyene, ndasubira kandi Miranda yabwira ati je shaka iki, ndamubwira papa ati je nimba shaka iki niki niki nyene, ndamusaba ikintu c'amahera kizimvye, aca arayampa, yamaye ndagenda ndariha igisigaye, asigaye nayo naciye nyene ndayarya nyene n'uwo muchéri wanje nyene nako. Urumva kutawe kuza urabesha wiba muhira kubera uwo muchéri wawe, urukumva ikibi cyo gukundana. Kandi nawe winjiye mu rukundo kubera uyu muntu mugendana. Ndabasabye muhebe ivyo bintu vyo gukurikira abana b'abahungu. Abahungu n'ababeshi, n'ababeshi bababesha ntibabakunda. Basi uramubwira ati nyimba unkunda uraza papa na mama bakubone, uzorabe kwaza. Yo yarase kuza mu rupangu. None no kurengana ku mbuga gusa ntashaka kurengana, oya. None umuntu bavuga ko ukunda gute niba yatashika mugihe wiwe uragenda? Je ndagenda. None kubera ko yadashika iwanyu? Sinzi. Avuga ngo papa arakaze ngo kubera ari nyumba kumi wo muri Musamba, niyo mpamvu. None so wawe akaze si uko yankaye ko mwoza mu ngeso mbi? Papa. Abavyeyi b'uwo muhungu yarakweretse abavyeyi biwe, arababwira ati uyu ni muchéri wanje? Oya, bambona uko nyene. Bazi ko uri umwana mwigana? Eh. Niyo mugiye ahantu abahenda ko mugiye kwiga? Ego. None wumva mwebwe niwe atwara inda, nakubajije niwe atwara inda, wewe ingaruka zose zizoba kuri wewe mukobwa. Umuhungu wewe niyo azosha yomoka agace agenda kuba ikarusi canke agenda kuba mu Rumonge, urumva uzosigara uragwana nayo. Ego. Dore muva mutobiheba ntimwobivamo vraiment. Canke naho ntagende kuba kure, akanyihakana akambwira we nzogufashiriza muhira, nanjye nkaca nja muhira nkibaza azomfashiriza muhira, nkazorindira nkabura. Canke akanavuga ko inda atari yiwe, zose birashoboka. Akavuga ati uyu mukobwa we yagendana n'abahungu benshi, ufite rero sinda si iwanje, sinzi iyo yayikuye, kandi nanjye mvuga ati ni iyiwiwe. None wumva utova muri izo ngeso? Ega, ubwo n'ubuhumbu, va mu buhumbu mwabana muri murakura. None ko kumbwira ndamuheba umutima biranse, numva noca ngwara. Umviriza. Kugwara uzogwara ariko uzokira. Oya, reka. None aho kugwara imyaka yose uguma wicuza ati iyo menye nkiga amashure yanje vyomara iki mbega gutwara inda ufise imyaka 15? Ubu ufise 15 wabeshe wiyongereye ko warahe ufise imyaka 10 n'iyi nawe ufise imyaka 15 ntirenga. Jewe mfise 17 nuwo muri 2004 tariki 5 z'ukwa kane. Umva ari ndabagenda bakobwa intahanurwa niyo ntivyura mukabona murenze ku mpanuro za musaza wanyu murabaga mwifashe. Urumva kuko nimwe abandanyiza ingeso ndadugije ibiganza na Yesu abibone na Mariya wiwe bose ndabafashe kuti kandi nabahanura mukanga. Erega ni watira amashire mu wavyo ni mu gatandatu kazoza kawe kazoba gahagaze ndabona watira amashire mu windwi waziyo mu yimariye amacozo gutwara umukobwa atize nawe yari none ko bye barabambwira umugabo mwiza ari mwikaye ngo n'umugore mwiza ari mwikaye none ndiko ndandika mwikaye ko ndabona umugabo je mbona ivyandiko. Inamana nico bababwiye ndikuvuga yuko nimwiga mugeze amashure ajya amashure azobafasha gushika kuco mushaka cose. Reka nababaze murabona abadamu baba ministre abadamu babashinga amateka mwubaye mushinga amateka uri umugore ukaba umuministre uri umukobwa ukaba ministre umukobwa nyene umugabo wose umusore akoresha ni wawe ndi wajya mu gisiko canke muri cece ya yo naguturukira aho uhagaze nange nageza. Banza mwige kwanza mwitwareke ivyigwa kugira mutegure kazoza ibisigaye navyo bizokwizana bizokwikora. Bizokwikora gute tutabibona? Mutayibona? Nani uri kuriga? None uri kwandika ikete? Bwa message mwandikirana sikora abavyeyi bagushize kw'ishuri. Yego. Iyo batasha kw'ishuri ubu mwandikiraniye. Hanungwa mu abakobwa mukiri bato. Igiti kigororwa kiri gito. Bajya abahungu barabahenda. Abajyana ko duhungu tubiri. Mugera mukorana ko mwibarabara. Ya turigana. Bitanga uruko nyene. Muvuye kw'ishure genda muhira apara guca mu mihana. None rero waruvuye hari kw'ishure haje. Hari kw'ishure. Urakwega wikwegera. Nawe we mukobwa. Nubeshwe n'utubere dusonze ngo wakuze. Icambere nta rugo woshobora niwo twari yonda niyo kubiyatireka tugushingire no munsi wewe nta rugo woshobora kubaka ico ni cambere uranyumva kurugo turabirinda kubwira uranyumva niyo wogira gute wewe nta rugo woshobora na leta yonyene ubwayo niyo bemerera gukundana ahubwo leta yakwiye guhana abantu nk'abo mwinjira mu nkunda mungano bakabashira mu gasho mukiga muba mu gasho mugataha mu gasho ahubwo no kw'ishuri boducunga kw'ishuri none niba mucuzwe n'aba directeur banyu n'abarigunda n'abakadre dusohoka nayo tugataha mutashe mutaha babashize kwikamba kuko abantu nkamwe muriko muri cuzuma bwanyu none mwewe kutuvukana ndabana ntimwumve nama narutaye mama araruta ntimwumva kumbe cagiye cose muza mutubwira ko mutashije ko muvuye kw'ishure ntimwa mwankeye rero nukuri urazi ko kenshi nabo nagufashe wewe nka kwihorera kenshi urazi ko nabona ko baruvundurutse ahantu hakwihorera nagira ndababwiza ukuri izo ngeso tuziretse mutaziretse zizobahitana mama ndazi ntazokwemera kurera abana atavyaye mama mwicare mubizi muravuze papa wewe uko ameze azoca komora uca usanga kariya gahungu nako none shaka kazokujana he kandi n'ivyo mama ahubwo je kuwa mbere kw'ishuri nzomubwira duhebane tindambye ko papa yambujije atakeneye kunjana mu nzira mbi. Je n'ubu nyene ndamubwira ubu nyene ucumuronka nako ni kuri separate nabyibagiye. Umvuza rero ndabasabye izi mpanuro muzigendere n'abakobwa benshi nahanuye murabazi bandi mu kibano bose n'ubu nababwira ngo rurya nabo ngo nurubono nani banyita umubono ariko je nabona yuko bisingaruka kuri bo ariko no musore nako bataye amashuri baraba ngo barupura amabuye ngabo mukanyosha benshi abandi nabo mwabonye yuko babaza busoro barakenye abakobwa bamataye apana mwebwe mwengano dusupageti barabasataye kubarusha ariko nuko bacakaritse ibuka Janine uko nasigaye ameze ibuka Nadine uko nasigaye ameze ntacyo bibaha Nadine numva kwageze mu Nyabiraba mbere imvukira ikagenda kuba mu Nyabiraba ntibamuharura uri kwikona yatutse mama wa Musa Mahanura rero mviza nababwire bashikanje. Genda kwishure mwige. Umuntu babwira ati ndagukunda, mbwira ati yego n'Imana iravuga ngo mukundane, ariko ivy'inkundo zibisherishije sindagira, sindakura, ntiharagira igihe nticyagera naho nzorongorwa naraheje amashuri. Ariko ubu ibintu byo gutesha umwanya muntesha umwanya mbura kwiyigira. Kandi mbe murazi ikindi naco, murazi muronka basheke kw'ishure yuko kenshi biterwa n'umwanya muba mutize kubera gukurikira abahungu. Yego. Nukuraba rero mukagira gute mukisubirako. Sawa rero, nizera ko impanuro zizogira ico kizimaze. Sha tugiye kujya inama, twebwe tujya inama wana bose tubahebe, kuko kaka uduhanuye neza kare, mama yaduhanura tukumva umengo wana ariko aratwanka. Urabona ingene mama yaduhanura nkaca ndamuraba nabi ati gusa ubunye mama ndashika uyu munsi ndamusaba imbabazi. Uragenda umviriza arakubwira. Umuvyeyi mubaje hajya ayo bawikwegeye umuvumo. Muzogenda mufukame imbere yiwe. Mubwire ati mama turavuye ibuzimu tugiye ibuntu, ntituzosubira kongera kwivayanga. Byabatuma kuvoma hajya kwirobera publique mugaca mukagaruka bakaba tubasize rero gatondo mukagaruka saa sita y'umuraba. None njye muri kuvoma kwe? Oya, hari igihe duhuriraho cyangwa tukagenda kumuraba iyaba. Umviriza ikindi kintu gikwega ingorane. Umukobwa nta mukobwa agenda kuraba umuhungu mu cyumba kuko umuhungu naco mupfana. Ega niyo wogenda umunsi wa mbere ukavayo atavyaha mukoze, umunsi ukurikira muzoyigiturana nta nguvu uzomurusha. Uwirinda icaha rero aragihunga. Kandi nivyo. None leta izocagura ngo urumva yafashe ku nguvu. None wewe nawe ayo maguru yawe uzoyakuye muri ya Daniel. Ndakubaza. Hagati ya wewe n'uwo muhungu ni ndasa amafuti menshi muri kintu. Ni jewe n'abandi musanze. Ni uzoba musanze muhira. Ni mwihesa agaciro abakobwa ba kino gihe. Mbere yo kuba musaga abahungu mu vyumba murojya yiyi. Ni inzu zanyu. Je ndavuze ndagiye. Kimwa cha muzee. Kinanuka lakini hanisenye uongo.